Sibenaken kebaktinta. Kebaktin enda ibenaken i bas gelar Dibata Bapa, AnakNa Jesus Kristus ras Kesah Si Badia. Penampat man bandu reh i bas Jahwe nari si nepa langit ras doni, si engkawali pemerkat ras permulihndu genduari nari seh rasa lalap. Amin. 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 Terpaksa igegehindu erdahin alu curcur panasndu, gelah taneh enda banci mereken asilna man bandu, seh mulih ka kam ku taneh, sebab i bas taneh nari kam ijadiken. Erpalasken Kitap Kejadin bindu 3 ayat 19a. Erpalasken Kata Dibata enda mari radu ras kita rende sipuji Tuhan arah Kitap Ende-endenta nomor 262, si pemena ras si peduaken siendeken. Doni enda seh ulina, Tuhan si nepasa, ras isina pe kerina, berekenna banta. Sehken bujur dage bana, arah kerina dampar geluhta. Sehken bujur dage bana, arah kerina dampar geluhta. Taneh si mekapal enda, Tuhan si nembesa, kai pe mbue ka basa, ku bana banta. Sehken bujur dage bana, arah kerina dampar geluhta. Sehken bujur dage bana, arah kerina dampar geluhta. Bengket kita ku bas responsoriata kerna puji-pujin man Tuhan. Tuhan erbahansa Lau Belin jadi kerah, ulu lau jadi taneh kerah. Juma ierdangi janah isuan anggur, si mereken ulih si seh kal buena. Genduari sipuji ka Tuhan, rende ka kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 255, bagin si pemena ras si peempatken siendeken. Talenta si ibereken Dibatanta jadi min erlipat ganda. Tuhu. Tutus ateta ndahiken dahinna, amin pe mberat, tapi na ermulia. Kalak si malang nandangi Tuhan, la kap nggit nimbak, labo nggit nogan, maka dahikenlah alu tutus, ola lakoken alu mekarus. Ulihta lit kap bas Tuhan Dibata, mulia rikut mehaga, adi perkisat la kel lit gunana, jelma mejingkat maka ngena atena. Kalak si malang nandangi Tuhan, la kap nggit nimbak, labo nggit nogan, maka dahikenlah alu tutus, ola lakoken alu mekarus. Nina Jesus, "BapangKu erdahin kap lalap, e maka Aku pe arus erdahin." La ipan kami nakan kalak la nggalar, tapi erdahin kami alu latih. Erdahin kami suari ras berngi, gelah ola lit i tengah-tengahndu si mberat iakapna erkiteken kami. Dibatanta, Dibata si perkuah. La itaktakina dosanta, tetap Ia ncidahken keleng ateNa. Man kalak si ngakuken salah lepakna isehkenNa pengalemi dosa, Nina i bas Jesaya bindu 1 ayat 18 seh 19. Marilah maka sidungi cakapta enda. Kam enggo erkubang-kubang ibahan dosa, tapi Kuperidi kam maka bersih bagi salju. Aminna gia erkiteken dosandu kam enggo mbiring bagi tengguang, mulihi kam jadi mbentar bagi kapas. Adi kam erkemalangen man bangKu, ipanndu me kai si mehuli ulih tanehndu enda. Sipuji ka Tuhan, rende ka kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 209, si peempatken ras si pelimaken. Erbage-bage pemere man banta kerina, tujunna sada me kepe terpuji Dibata. Ersada ukur mejile, o Kristen japa pe, anak melala ringring pe, sada kula kepe. Kerina daten pemere dat pasu-pasu pe, mejingkat kerina min dage dahiken dahin e. Meteruk ukur kerinalah em pedah Tuhan e, em jadi man ikutenlah i bas kelengna e. Genduari seh paksana kita bengket ku bas pengogen Kata Dibata bagin si pemena. Si jadi ogenta ibuat i bas Kuan-kuanen bindu 10 ayat 3 seh ku bas ayat 5. Kuan-kuanen bindu 10 ayat 3 seh ku bas ayat 5, bagenda Kata Dibata jadi ogenta si pemena. Kalak bujur kutera pe la ipelepas Tuhan kelehen, tapi sura-sura kalak jahat la ipebentasNa. Kalak malas jadi musil kap, tapi kalak mejingkat kebayaken jadi ulihna. Kalak pentar rani kap i bas paksana, tapi man kemelanken adi lit si tunduh tupung paksa peranin. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makeken i bas kegeluhenna si tep-tep wari. Haleluya! Haleluya, haleluya, haleluya. Guna ngaloken Kata Dibata i bas renungenta, mari ras kita ertoto, ertoto kita. Ikataken kami bujur man bandu Tuhan, Bapa si ipehagaken kami i bas Jesus Kristus. Bas wari dingen berngi si pelimaken enda, tetap denga ipegegehi Tuhan kami, guna lako tetap setia i bas nerusi pelayanen gerejandu arah perdalinen kebaktin Pekan Keluarga i bas tahun 2020 enda. Malem ate kami bas penegu-negundu wari sendah erbage-bage pendahin si enggo idahiken kami pe, jenari iendesken kami kempak Tuhan seh pe maka Tuhan kerinana si masu-masusa, guna maba kejuah-juahen man kami bage pe man isi doni enda. Jenari Tuhan, bas kesempaten enda ibegiken kami ate kami kerna kebenaren kataNdu. Tuhan si pesikap lako mpetengteng pusuh peraten kami pe. Segelah kebenaren kataNdu enda tetap banci ringan dingen ipekusur-kusur kami, jenari ilakoken kami i bas geluh kami. Nandangi kemahenNdu si enggo itetapkenNdu ipakeNdu bas wari si sendah. DolatNdu jadi penampat man bana guna ndahiken dahinNdu enda. Pasu-pasu dage kami, Tuhan, i bas keleng ateNdu ibegiken kami kebenaren kataNdu. I bas Tuhan Jesus reh kami ertoto. Amin. Perpulungen si ikelengi Tuhan, mari sibuka Pustaka Si Badiata i bas Perbahanen Rasul-Rasul bindu 18 ayat 1 seh 4. Perbahanen Rasul-Rasul bindu 18 ayat 1 seh 4, bagenda kata Dibata. Paulus i Korinti. Kenca bage itadingken Paulus kuta Aten janah lawes ia ku Korinti. I Korinti jumpa ia ras sekalak Jahudi gelarna si Akuila. Asalna i Propinsi Pontus nari. Langa ndekahsa ia reh i Italia nari ras ndeharana Persila. Pindah ia ku Korinti i Itali nari, sebab kerina kalak Jahudi ipelawes Klaudius, Kaisar Roma, i Roma nari. Idahi Paulus kalak enda ndai, janah perbahan seri pendahinna, e me erbahan tenda, e maka i rumahna Paulus kesilang. Tep-tep wari Sabat, kalak Jahudi ngerana Paulus i bas rumah pertoton. Iajarina kalak Jahudi ras kalak Junani gelah tek man Jesus. Perpulungen si ikelengi Tuhanta Jesus Kristus, bas berngi dingen wari si pelimaken enda, si jadi tema man banta e mekapken jabu si tetap erdahin. Enda me si jadi temata bas wari ntah pe berngi si pelimaken enda, e mekapken jabu si tetap erdahin. Kekelengen ni Dibata, maka lit nina sada ungkapen, Tuhan tidak pernah keliru menempatkan Injil untuk bertumbuh. Enda jadi sada ungkapen maka e memastiken amin gia kota Korintus ntah pe kota Korinti enda si terkenal dengan kebejaten moral, jenari nterem kalak si sombong, erkiteken memang kota enda didiami dengan orang-orang yang penuh dengan pengertin dengan intelektual si meganjang, seh maka kota enda situhuna kota si cukup berat kal guna ihadapi. Seh pe maka dina sinen kari cataten piga-piga kali Paulus ditolak dan, ya, sebagaina me bage ertina melala kal kari penolaken-penolaken si terjadi si rehna i bas masyarakat Korintus nari terhadap pekabaren Injil i bas Paulus maba Berita Si Meriah bage pe ras teman-temanna. Tapi bagi ungkapen ndai bahwa Tuhan tidak pernah salah untuk menempatkan di mana Injil itu untuk bertumbuh. I bas perjuangan si erbage-bage kedungenna, serayan Tuhan, persuruhen Tuhan tetap banci mantekken, majekken dingen mpeseh Berita Si Meriah amin gia i bas mperjuangken si e tentu melala kal kerna hal-hal si erbahanca latih akap Paulus pe bage pe ras teman-temanna. Kekelengen Dibata, jenari ngerana kita kerna kegeluhen keluarga si Akuila. E mekapken ia kalak Jahudi si selama enda ia tading i kota Roma, tapi erkite-kiteken lit persoalen si kemungkinan enda terjadi antara kalak Jahudi ras pe kalak Kristen Jahudi bage pe ras si non-Jahudi, seh maka nina ikataken maka i bas masa si e megati kal terjadi persoalen i bas kota Roma, gejek, kacau. Jenari enggo itetapken Kaisar Claudius maka erkiteken situasi enda, kerinana kalak Jahudi harus ndarat i bas kota Roma nari. Jadi enda me kari latar belakang kai makana Aquila ras ndeharana harus nadingken kota Roma, jenari itujuna kota Korinti sebagai latar belakang kota enda sebagai pusat perdagangan si cukup memang berkembang. Artina i jenda keluarga enda melihat i ja inganna nerusi kerna pendahinna ndai, situasi i bas kota Korinti adalah sebagai tempat yang cocok untuk melanjutkan pekerjaan keluargana. Kota Korintus sebagai kota perdagangan adalah tempat yang begitu menjanjikan nandangi keluarga Aquila i bas nerusi pendahinna. Menarik kekelengen Tuhan, tentu i bas memulai daerah si mbaru, tentu keluarga enda pe harus merintis dari awal, membangun relasi, me bage, mempelajari uga keberadaan kota enda. Tentu e tantangen, tentu e merupakan tantangen. Tapi si menarik adalah keluarga enda, lit piga-piga catatan si ate kami, si ipeseh kami, e mekapken keluarga Aquila tetap ia memiliki prinsip karakter untuk saling mendukung antara selaku perbulangen bage pe ras selaku ndehara. E mekapken keluarga si Aquila ndai. Bage ertina la lit i je terjadi, ertina, ya, adina perbulangen merencanaken enda, banci saja jadi ndehara, mis surut ukurna me bage, banci saja mis aru atena, bene pengarapenna, janah la lit dukungen. Tapi si idah i jenda maka keluarga enda, subuk Aquila sebagai perbulangen, i bas nerusi pendahin e tuhu-tuhu ndatken dukungen i bas Priscila. E menjadi i bas adina si kaitken e ku bas temata ndai, uga jabu si tetap erdahin, me bage kesatuan hati i bas mengerjaken sada-sada pendahin, i je perlu kal peran dukungen, me bage saling mendukung. La mis ibunuh rencana-rencana e, contohna adi ndehara merencanaken enda, merencanaken pendahin si bagenda rupana, perbulangen, mis ibunuhna e, lo kerdalen ena. Pada umumna e memang si terjadi i bas perdalanen kegeluhen jabu adi ercakap masalah pendahin. Si peduaken, me bage, si peduaken keluarga Aquila memiliki karakter yang begitu optimis. Sekalipun mungkin labo lit i je tandaina kade-kade, labo mungkin lit i je si natang-natang ia, sebab ia pe banci kataken erkiteken ipelawes nge i kota Roma nari. E maka ia memulai dari awal, tetapi lit sikapna si optimis bahwa ingan e adalah tempat yang tepat untuk melanjutkan. Kerna dahin si selama enda enggo ilakokenna. Jadi keluarga Aquila enda, amin gia pindah inganna tading, pindah inganna erusaha, tapi erkiteken e sebagai talentana, e sebagai kengasupenna, maka e iterusina amin gia harus ka ia mencoba untuk memulai dari awal. La bagi perik pua me bage. Adi perik pua banci empat kali, lima kali ah erbanasar. Me bage, jah enggo molah-olah, jah ka enggo molah-olah, tapi sada me ngenca kari ingani me bage. Bas keluargata pe, mungkin e megati si terjadi pas kita bagi perik pua ndai, benaken jah pendahin e, langa ertembe-tembe pe, enggo ka benaken jah piah sada pe la kedungenna, ya, mendapatkan hasil si maksimal. La mendapatkan hasil si maksimal. Jenari catatan si peteluken i bas keluarga Aquila adalah prinsipna e mekapken saling percaya. Saling percaya. Begitu mereka menerima Paulus sebagai yang memiliki pendahin si seri, keluarga enda sedikit pun tidak menaruh rasa curiga jika nanti la ibayangken e adina Paulus e kari menjadi pesaing nandangi pendahinna e. Adina mungkin kita kalak Karo e hal yang sangat berat. Hal yang sangat berat kal man banta ketika lit kalak si erbinaga seri, contohna binaganta. Nande si anu erbinaga gula, nande si B erbinaga gula. Banci gara-gara e dungna lanai siperkuanen bas gereja. Banci saja e si terjadi, sebab kai? Kita memandang bahwa kalak si erbinaga ka bagi binaganta e, e sebagai saingen. Tapi keluarga enda la lit sitik pe kecurigaanna, janah sitik kal pe la lit ertina ukurna ku jah ku jenda, uga nge kari Paulus e, tah enggo kam kari talukenna kami. La lit sitik pe bage. Tapi prinsip keluarga ini saling percaya, si e terbukti maka kedungenna pe ia tading ras Paulus. Kedungenna tading ia ras Paulus. Senina ras turang bas keleng ate Tuhan Yesus Kristus, jenari enda perlu jadi catatan man banta maka perlu si perubahi i bas kita erdahin contohna, keluarga si erdahin, jabu si erdahin ndai. Adina lit kalak si seri, lit kalak si seri ngelakoken pendahin si deban, ula kami erbahanca kita menganggap dia adalah sebagai musuh. Tapi adina sinen akuilah ras ndeharana, tuhu-tuhu kal ia saling percaya bahwa la ipersoalkenna Paulus e, amin gia Paulus ka erdahin guna erbahan tenda. Jenari kekelengen ni Tuhan, i bas dahin Paulus erbahan tenda bage pe ras keluarga Akuila. Tapi la e erbahanca Paulus i bas ia ndahiken pendahinna melupaken Tuhan si enggo ndilo ia i bas tanggung jawabna selaku Rasul Kristus. Banci saja jadi melala kal kalak si mesan tenda man keluarga Akuila, si radu ras ia berkolaborasi raduken ras Paulus. Tapi catatan yang begitu sangat berharga bagi kita bahwa Paulus tidak mengesampingkan, termasuk pe kari kerna keluarga enda, keluarga Akuila. Akuila pe menjadi orang yang begitu, ya, mbelin kal penampatna, peranna guna nampati Paulus i bas dalam rangka pekabaren Injil enda ndai. Sebab banci kang jadi kita, erkiteken litna dahin si ibereken Tuhan e, megati kang kita e melupaken Tuhan kedungenna. Reh jorena kita, reh belangna jumata, reh buena bisnista, terkadang banci ka e membuat kita semakin berpisah jauh dengan Tuhan. Tapi Paulus memperlihatken man banta bas renungenta bas wari si sendah enda. La pernah ia ngelupaken kai tujun utamana. E mekapken dalam rangka penyampaian kabar keselamatan Kristus sebagai Juru Selamat man isi doni enda. Senina ras turang bas keleng ate Tuhanta Jesus Kristus, maka tentu arah renungen enda mbabai kita arah temata pe si enggo seh bas wari sendah berngi sendah. Uga dage kita mbabai keluargata e, jabuta e, segelah jabuta e tetap banci erdahin. Segelah jabuta e tetap banci ngelakoken pendahin. Engkai makana kita erdahin? Sebab e memang panggilen man banta. Kalak si erdahin ertina e kalak si patut, si patuh nandangi pedah Dibata. Bekerja, erdahin bukanlah sebuah hukumen. Tapi erdahin e mekapken nehken tanggung jawab kai si iperentahken Dibata ndube tangtangna nandangi Adam ras Hawa. E maka kekelengen Tuhan i bas kuan-kuanen pe ngatakenca maka Tuhan erdahin nandangi kalak si bujur. Kalak bujur kutera pe la ipelepas Tuhan kelehen. Jenari ikataken pe i bas ayat 5, kalak si dem i bas hikmat, kalak si pentar, rani i bas paksana. E ngatakenca makana kita pe idilo raduken ras isi jabuta, segelah banci kita tetap nerusi wari-warita guna ngelakoken pendahinta. Maka bagem bas kebaktin pekan keluarga berngi si pelimaken enda, uga kita mbabai jabuta segelah tetap kita banci erdahin. Sebagai panggilen Tuhan, sebagai pendilo Tuhan man isi jabuta, erdahin kita alu bujur, jenari la kita ngelupaken Tuhan erkite-kiteken pendahinta. Tapi arah pendahinta e, uga kita banci tetap banci meritaken ka pe kerna ise Tuhan si isembah kita e. Erdahin jabuta e alu bujur, erdahin jabuta e guna pebelangken Berita Si Meriah. Tuhan si masu-masu kita, amin, ras kita ertoto, ertoto kita. Bujur Tuhan, i bas kata pendilondu, kata pengajukndu man isi jabu kami. Segelah jabu kami pe tetap banci erdahin. Jenari i bas kami ngelakoken pendahin kami, enggo ibereken usihen teladan man kami bas berngi si sendah kerna kinata perdalinen pendahin jabu Akuila bage pe ras kegeluhen Paulus. Akuila si erbahan tenda, amin gia ia harus nadingken kota Roma, tapi tetap ia nggeluh i bas pengarapen maka i bas kuta si mbaru e mekapken kota Korintus, ia pe tetap banci nerusi pendahinna. Lit biak saling mendukung, saling percaya, optimis ia, maka amin gia lit tantangen si enggo ndube terjadi man bana, i bas ingan si mbaru, tetap ka ia banci nerusi pendahinna. Kami pe selaku jabu tentu melala pendahin-pendahin si ilakoken kami, si menam gagal dan bahkan pernah gagal, tapi la erbahansa kami surut, tapi tetap itekuni kami, iterusi kami, iperjuangken kami, jenari tek kami, maka kuasa Tuhan si masu-masu, seh pe maka pendahin si idahiken jabu kami, maba kesangapen kempak kegeluhen kami. Jenari arah pendahin jabu kami, dahin si idahiken kami, gelar Tuhan ipermuliaken. Bujur Bapa, i bas kebenaren kataNdu, i bas Tuhan Jesus reh kami ertoto. Amin. Genduari kekelengen Tuhan, mari radu ras kita ngakuken kinitekenta, erpalasken pengakun kiniteken kalak Kristen i belang-belang doni enda, ninta kerinana dage. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. E maka ersikap kita guna ngendesken persembahen pengataken bujurta, sibegiken palas kerna persembahenta arah kebenaren Kata Dibata i bas Masmur 50 ayat 23 nina, "Ngataken bujur e me persembahen si pehagaken Aku, janah si patuh ngikutken Aku tentu Kukelini." Tupung sisehken persembahenta, mari radu ras kita rende sipuji Tuhan erpalasken Kitab Ende-enden GBKP nomor 315, 1 ras 5 kari siendeken. Simpar tuhu pemereNdu, jujurkenNdu kap man bangku, ermenggah kal me ukurku, la kulupa lias ateNdu. AlokkenNdu, o Tuhanku, persembahen anakNdu. Kusekenlah pasu-pasu, peteguhi perpulungenNdu. Si tading bas kami enda, bandulah erlipat ganda. Kami kerina reh ngasupna, ndahiken dahin si mulia. AlokkenNdu, o Tuhanku, persembahen anakNdu. Kusekenlah pasu-pasu, peteguhi perpulungenndu. E maka genduari bengket kita ku bas pertoton persembahenta bage pe ras pertoton syafaatta. E maka mari dage sipesikap ukurta ras kita ersada i bas pertoton enda, ertoto kita. Bapa kami si ni Surga, Tuhan ulu pasu-pasu, Tuhan ingan kami ergegeh guna ndahiken pendahin-pendahin kami. Erkiteken penjujuri arah pemasu-masundu dahin si idadap kami. Bas paksa enda, enggo ipepulung kami persembahen pengataken bujur kami. I bas kami enggo banci ngenanami erbage-bage kiniulinndu, Tuhan. Tuhu labo patut dingen sitik kal pe la metunggung, adina itaktaki kerna belin kitikna persembahen si enggo ipepulung kami. Tapi bas perkuah atendu, persembahen si kitik enda, Kam Bapa si pebadiakenca, segelah banci iatanken i bas pelayanen gerejandu, guna nampati gerejandu i bas ndahiken dahin-dahin pelayanenndu. Jenari Bapa, arah persembahen si enggo ipepulung anak-anak kekelengenndu enda kerinana, arah si pe i bas atena ngataken bujur, ipehagana Kam, ipasu-pasuna Kam, itambahindu ka tole gegehna, seh pe maka arah wari-wari si reh ka pe, i bas ertambah-tambahna kiniliten reh ngasupna ia guna pehagaken Kam. Tuhan tetap si mperdiateken dingen lako ngarak-ngarak kegeluhen jabu-jabu ngawan ni perpulungenndu enda. Ersada arihna dingen anak-anakna, tetap Tuhan si memeliharakenca. Segelah keluarga perpulungenndu enda pe tetap banci jadi jabu si mpabu, jabu si mpeturah, mpebelin, biak-biak keleng ate. Tuhan si ncukupken kerinana keperlun-keperlun kegeluhenna, segelah ola ia aru atena, ola mbiar ia, sebab Tuhan kap tetap si engkelengi ia i bas wari-warina. Jenari Bapa, tupung idahikenna kerinana pendahin-pendahinna, Kam Bapa si nampati ia, pasu-pasundu tanna i bas ndadap pendahinna, segelah pe kerinana banci erdalin alu mehuli, jenari dahin e pe banci nambahi kesangapen kempak kegeluhenna, jenari jadi kemalemen ate pe kempak jelma si nterem. Dingen i babo si e gelar Tuhan ipermuliakenna, arah dahin tep-tep si idahikenna alu pendahin si erbage-bage i bas tengah-tengah kegeluhen ngawan ni perpulungenndu. Ajari ia tetap kerina, segelah pe tetap ia ngasup alu tutus dingen dem i bas kreativitas i bas ndahiken pendahin-pendahinna. Jenari pasu-pasundu bangsa ras negara kami i bas situasi pandemi COVID-19 enda, si kin pe terjadi i belang-belang doni enda. Bapa, Kam si ngurasi, Kam si pehuliken kerinana ulih tinepandu i bas belang-belang doni enda, segelah bencana pandemi COVID enda banci erleka, jenari iterusi kami kegeluhen kami, dingen pe kegeluhen pelayanan gerejandu banci ka pulih bagi semalna. Bapa kami si ni Surga, tetap Tuhan si njaga kawali kegeluhen kami, kegeluhen perpulungenndu, segelah tetap pe kami mejuah-juah, sehat-sehat, dingen tetap kami setia guna nerusi kerna kebaktin pekan keluarga kami i bas wari si peenemken, bage pe i bas wari si pepituken, jenari itutup kami, iujungi kami pagi arah lakon persadan si badia. O Bapa, ntah bas paksa enda pe maun lit perpulungenndu paksana kote dingen sakit, dingen idenden erbage-bage persoalen perbeben si erbahanca labuh dingen latih iakapna. Ertoto kami secara khusus, segelah Tuhan Kam kerinana si nuriangisa, segelah melikas kerinana perbeben e, nangtang kerinana pinakit-pinakit, jenari igejapkenna i bas keleng atendu, dingen erberita ia arah kebebasen, arah kesehaten si enggo ialokenna i bas Kam nari. Arah kesehatenna e ikatakenna, iberitakenna man jelma si nterem uga kerna perbahanen Tuhan. Jenari tupung ia idenden persoalen, tupung isampati Tuhan erkedungen pagi kerinana, malem kal atena, ikatakenna bujur, ipujina Kam, jenari e ka dalanna guna mpetandaken Tuhan nandangi kalak si deban. Bujur Bapa, i bas keleng atendu endesken kami persembahen kami dingen pertoton syafaat enda Kam Bapa si ngkuhisa, i bas Tuhan Jesus reh kami ertoto. Amin. Genduari seh paksana kita bengket ku bas perpadanenta ras Dibata. Tuhan erngena ate man kalak si erdahin alu tutus. I bas jaman teknologi informasi enda, erdahinlah kam alu kreatif. Guna mpeteguhi perpadanenta, ras kita rende erpalasken Kitab Ende-enden GBKP nomor 68, si pemena ras si peteluken kari siendeken. Dahinndu si mbelin, Tuhan, erajang kami pe. Tan Kam si mada kerajan, la masap lalap e. Tapi na bagi bage me gelah ersuli turah pe, e mate ka benih lebe, bage pe kami kerina nge lit mate pe. La turah page nge. Ikam bagi benih ka pe kuburenndu nakin. Tang kegeluhen lalap me rajangku mepagin. Min suruh aku japa pe, kuitaken kegeluhen e, tapi ise pe ngakuken me, ite atan me kepe, lit kami pe mitaken bana pe. E maka genduari mari radu ras kita melasken pertoton Tuhan ninta kerinana dage. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min. Reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda. Alemi min salah kami bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari. Sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Tetaplah nggeluh i bas kemulian Dibata maka ngasup kam tetap erdahin. Guna jadi gegehndu, alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Dibata si mada perkuah ate, si enggo nenahken kam ku kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus, njadiken kam serta tetap megegeh dingen paguh. Ia nge si mada kuasa seh rasa lalap. Amin. Kebaktin Pekan Keluargata enggo erkedungen, Tuhan si masu-masu kam kerinana. Bujur.